Хьалха суна чай. Хьажа, стаг, эс тхан бен етт бигна бах. Ас хӀун дича бен ятта тхан бигга? Вай, вахана гучувала ма веза. И ду хаза вахана гучувала веза со. Вай, яра, цхьа ши де даьлла, ваха да волчу ур ву со. Вай, хаза ма дац гуш ца ваьлча. Нуц хилча, хаза ца гӀерта, хаза ца. Со хаза хетчи ца гӀертчи, дӀаякъа юххе, юха вообще хаза. Хаза доцург гӀала гучувала, хӀунда ца деза гучуволуш хилча? Гучувала вотал, дера ма вон со. Ца веза. Ца веза. Хьо ца водахь, со дӀайоьду. Хьайн луъучу гӀо. Дика ду, дика ду. ГӀур ву со, гӀур вац, хьо дӀайгӀур яра аьлла. Ши де даьлла хьо цӀа яйти бос, хьан нах ца бийцийта, цаьрца гӀиркъ лаьцна гӀур ву, валла, билла ца еза, зуда вообще, я Аллах, чёртовой матери. Дац, мурдика йицниг забор букъ дуй, цунна гӀаж еттар хьуна. Мила ву? Хьан чу вола, хьан чу вола? Де дика хуьлда хьан. Далла везийла, Далла везийла. Хьан етт биг аьлла хезна гучувала веанера со. Дала и хьан йоӀ йиг со санна, Дала бала лоцийла, Дала дохко ваккхийла и хьан етт биггаг. Валлахь, биллахь, валийла-кх. Цуьнан нана ялийна волу со санна, Дала дохкох ваккхийла-кх иза.